Dumanon iti duagasot a learners, faculty kan miyembro ti Parents Teachers Association iti Tuba Central School ti nagnumar iti I Am Empowered program may sa literacy and youth empowerment kan community development seminar workshop. Suspension, masuspindi kayo. From any, nung ada kayo ispilan, masuspindi kayo. Ito kasi general life ko eh. Nung sikakas, ada kayo trabaho ti gobyerno, masuspindi ka. Dusa ang mabali na sangguan ti siya sinuman nga glabsing iti Anti-Bullying Act of 2013 ken senyales iti bullying ti may sa kadagiti natalantan iti lecture Napol 1 Stand Strong Safety Awareness iti daytoy a pagadalan baban iti programa nga indanon ti may sa grupo no sa dino dagiti learner iti grade 16 nagnumar. Naipakamumatlaang kadagiti ubing no kasano a protektaran ti bagida no sumango iti paggad baban iti lecture a be smart, be alert, stay safe. Dagiti Nasurok school staff ken miyembro ti PTA ti pagadalan ket naipan pa iti kanayunan a panakamo iti urban gardening how to grow ken naipan pa iti seedlings ken mula para iti garden project da. Ken unay ti kinapateg iti practical AI tools for daily instruction babanmot lang iti daytoy a seminar. Impaimambat lang ti grupo ti baro a school bags, lunch boxes ken water bottle iti 60 a benepisaryo a learner a pinili ti pagadalan. Banag at tinagregsakmet dagiti nagnumar. Inapresyar met ti pagadalan ti naimpuswan a serbisyo anay danon iti pagadalan da. We were empowered, sabi nga dito sa harap, because some of our learners, teachers, and even our parents were given lectures on the different topics of our resource speakers. So thank you very much. Pudno unay nga wan kapar istiragsak amarik na iti pangibaay iti serbisyo komunidad.